Gua biak mal kä Nath Vision TV, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö guur yɛn ni ciaŋ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t wëë kä yɛn diaal yɛn itin guɔ̱ɔ̱r Nath Vision TV. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t wëë kä yɛ breaking news mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö bia jɛ liŋ, go̱r ɣöö bia jɛ liŋ mi ji̱ ram mi new kä channel mɛnɛ. Go̱r ɣöö bi subscribe kɛ nhiam kä bi jɛ like. Lɛr mi wëë kä yɛ yɛn ji̱ Jubɛ diaal, go̱r ɣöö bia rialikä kɛ problem mi tuɔɔk ɛni, mi thia̱k kɛ UNMISS go̱r ɣöö di wä rɛy UNMISS kɛ ɣöö tin tuɔɔk ɛ täämɛ ni go̱r ɣöö bia liŋ gɔaa. Jubɛ ɛn täämɛ cɛ kɛn cɛ rɔɔdɛ pal piny, cɛ jɔɔc ɣöö tuɔɔp nath thi̱n kɛ rɔɔl tin diaal tin tuɔɔk tin, cɛ kɛn ci Jubɛ cɛ rɔɔdɛ pal piny, cɛ Jubɛ cɛ jɔɔc ɣöö tëë rɛy rɔɔlä kiɛ tëë rɛy ruaacni tëë tëë ni. Mɛn dɔ̱ŋ dee wa la cum dee nyɔk kä yɛn diaal, yɛn diaal in jɔɔc ɛ tëë rɛy muɔ̱n South Sudan. Ɛ ɣöö mi ji̱ ram te rɛɛk go̱r ɣöö mi ti kɛ gaat tiɛn go̱r ɣöö bikɛ naŋ rɛy cieŋ kiɛ bikɛ naŋ gua̱th mi ala gua̱th mi lan kɛ rɛɛk ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF ala kumɛ South Sudan, ala South Sudan Defense Force. Jɔɔc ɛ ɣöö go̱r ni dec kiɛ go̱r ni rɛk ɛnɔnɔ ce̱tkɛ mɛ cɛ Nasir Bogɔ cɛ Wulaŋ Bok. Go̱r ɣöö bi ran tekɛ ɣöö bɛ gaat tekɛ bɛ kɛ naŋ gua̱th mi jɔɔc ɛ la rɛy cieŋ ɛnɔnɔ. Kiɛ gua̱th mi nan kɛ rɛk ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö jɔɔc ɛ mi ɛ gua̱th mi thiek kɛ rɛk pɛrɛ jɛ rɛk kɛl ɛmɔnɔ. Kɛn ɣöö lar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wëë kä kɛn ji̱ Jubɛ kɛ ɣöö go̱r ɣöö bi gaatku bi kɛ naŋ gua̱a̱th mi thiek kɛ Jubɛ kiɛ mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p di gaatku naŋ kä Kenya. Ɛnɔnɔ. Nyɛ lɛr mɔ go̱r ɣöö wëë kä yɛn diaal go̱r ɣöö bia jɛ liŋ ɣöö ɣɔaa kɛ pal piny. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö bi jɛ ŋa̱c in ɣöö mɛn tuɔɔk rɛy Jubɛ ɛn täämɛ ni, cɛ bɛ jɛ math. Go̱r ɣöö bia jɛ rialikä, bia rɔ rialikä kɛ ɣöö bia rɔ wä guäth tɔ̱tɔ̱ni. Ran ci jɛ päl wee kiɛ ran ci jɛ bäl ɛn ɛmɛni. Go̱r ɣöö bi jɛ ŋa̱c in ɣöö puc nɛmɛ tuɔɔkä. Kä wee wä nhiam a walɛ cikɛ but kɛ duɔl kɛn ja̱a̱ŋ kä Juba. Inɔnɔ. Ala mɛ bi bɛ raar rɛy duɔl ki̱ni yɛ ŋa̱c. Kɛ ki̱ni ŋa̱c mɛ bi bɛ raar rɛy duɔl go̱r ɣöö bi gaatku bi kɛ naan kiɛ bi kɛ thiek kɛ UNMISS. Inɔnɔ. Nɛmɛ wëë kä kɛn Nuääri diaal tin te kä South Sudan go̱r ɣöö bia jɛ liŋ ɔ gɔaa. Bi ti kɛ dhɔru kiɛ te gaatku gua̱a̱th mi la rɛk go̱r ɣöö bikɛ naan kɛ rɛk. Inɔnɔ ce̱tkɛ mɛn ci tuɔɔk kä Tunja. Tunja wi̱c tɛt, but mɛn ci tuɔɔk thi̱n walɛ, ci mac rɛk ala gua̱a̱n ca dec ni la thi̱n la ba ŋi̱i̱c ja̱ŋ kɛnɛ Nuääri. Cikɛ yieth bä thi̱n. Inɔnɔ nɔmɔ, mi ci tuɔɔk ɛ ta̱a̱ mɛn bɔni. Go̱r ɣöö bi raan bɛ gaatkɛ bɛ kɛ woc bɛ kɛ naŋ gua̱a̱th mi la thɛp. Kiɛ gua̱a̱th mi jɔɔc ɛ ɣöö bi nan kɛ rɛk kɛ ɣöö cäŋ tëëkɛ mi tuɔɔk cɛ gaat cɛ kɛ bä la jek. Bi cu jɔɔc ɣöö bɛ pek puɔ̱ny ni di̱t ti jɔɔc ɛ ci gaat cikɛ bä la tɛn. Ɛn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kɛnɛ mɛn kɛ ɣöö dee kɛ jiɛɛn dee kɛ wä guäthni jɔɔc ɛ nan kɛ rɛk. Kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ distance kɛ rɛk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r mi jɔɔc ɛ ko̱r mi ci bi thuɔ̱k. Ɛnɔ. But thin ɛnɔnɔ, go̱r ɣöö dee teni wuni wa gua̱a̱th thieekä jɛ kiɛ dee teni wuni gua̱a̱th thieek kɛ rɛk kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ ti thin. Bi tekɛ mal.